satu cinta kau berikan cinta dan kedua yang terindah, namun hanya sehari saja. Katakanlah kata yang sejujurnya, apa mungkin kita bersatu kalau tak mungkin lagi hujan menyejukkan hati kita? Untuk apa kau dan aku bersatu kalau tak mungkin lagi kita bercerita tentang cinta? Biarkanlah ku pergi jauh. Kalau memang hati sayang, mengapa dulu kau kirim surat padaku? Sampai itu tertulis nama, serasa terbang seluruh jiwa raga. Namun apa yang terjadi? Kau hancurkan semua yang menyakitkan hati ini. Katakan sejujurnya, apa mungkin kita bersatu kalau tak mungkin lagi kita menyejukkan hati kita? Untuk apa kau dan aku bersatu kalau tak mungkin lagi kita bercerita tentang cinta? Biarkanlah ku pergi jauh. Mungkin lagi kita menyanyikan lagu cinta. Untuk apa aku cinta?